Baphantse bafikelela ku-800,000 abantu abaxilongiweyo bejongwa iimpawu zentsholongwane yecorona kwiphondo laseGauteng, ukanti bangamawaka asixhenxe abavavanyelwe le ntsholongwane. Eli phondo linabantu abayi-1,252 abosulelekileyo. Ukushokoxeka kwezixhobo zokuvavanya abantu kudal'inkxalabo kweli phondo ebelikade linkqenkqeza phambili ngenani labantu abosulelekileyo, ndawo leyo ethathwe liphondo lasentshona koloni. Ukuxilonga abantu kujongwa iimpawu zentsholongwane yecorona nokuvavanyela le ntsholongwane ngundoqo kwidabi lokulwa ne-COVID-19. Kodwa ukushokoxeka kwezixhobo zokuvavanyela le ntsholongwane ngumcelimngeni kweli dabi. We do have challenges, particularly in terms of the testing kits that are available, and we are in a situation where we are procuring as many as possible in terms of the testing kits. Umasipala waseGauteng nowaseTshwane nowasekuruleni bedibene banenani eliphezulu labantu bosuleleke ile ntsholongwane kwaye zidingeka ngamandla ezixhobo kweli phondo. In terms of the protective equipment, we have been quite confident and quite okay with the numbers that we have. The stocks that we have, they will last us close to 6 weeks now, but we are still procuring and still stockpiling so that we don't get to a situation where a health worker doesn't have any protection when they do their work. Uzokuthi kangoku ngabantu abasibhozo abaswelekileyo kweli phondo ngelixa bangama-58 befumana unyango kwizibhedlele zikarhulumente nakwezabucala. When we reported from the 22nd of April that we have already screened over 799,000 individuals, and we have been able to test 7,000 of the individuals. This just indicates that the amount of work that we have put through. Ngabantu abayi-15.2 million abahlala kweli phondo laseGauteng, nto leyo ibangela ukuba ukuxilonga nokuvavanyela le ntsholongwane ibe ngundoqo uqubisana nalo bhubhane.